Shalom. Tabukama parminggota marede hitasian bukede nomor 17 ayat 1 ayat 3. Hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon, amen. Tung behama pamalosu di saluhut denggan ni ni Jehovah tuahau, surdu konokudo panginuman parhatuaon tugijang jala pajojo kudo goarni Jehovah, haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho mangalehon anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taunon na haliaon dod siak ni bagi, sahat rodi hau na pinarsilang. Sa itu pai hami maritehite asini roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami di aka si taunon
asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amen. Udul mahita. Marede hita sian bukede 850 ayat 1 2. Patik ni debata di ita di minggu arianon ima patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasanga pemudo na torasmu asa martuaho jalaleleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unako mamunu, patik papituhon hunako mangalakup, patik pawaluhon unako manako, patik pasiaon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manang hudana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong ramai tamartang yang mengidugugu tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu batik mi. Amen. Marede mahita, sian bukede nomor 100 onup sada 1.5. Tato tima dosa tanah godangi tu adopan ni debata, tapauduk jala tapaseret marohata martangiang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jala nabadia, amanami maritehite Tuhan Yesus Kristus,
manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikodo asini roham di saluhut hami halak pardosa, alanido ubayan nahu paserep hami diri nami sadereun tu jolom, jalahu parhatopot hami, tung na jodoh hami manibul sian aka dalanmu nabadiai, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami, aidang di halomon roham hamateani aka pardosa, alai hamubua ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut age duhon nami, dohot pangalosion nami, maritehite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai pahot ma asini roham di hami maritehite panindangion, dohot agogon ni tondi porbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen asa ngapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hajisan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangondiata di amai imat Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosa ta, alai dada holan taringot tu dosa ta, do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Asa ngapun ma di debata nagijang. Amen. Mari deita sian buke deo 407 ayat sada 22. Di minggu arianon imana tarsurat di 2 Korin tolu ayat 12 1 10 dohot bidopat ayat 2 tajahama secara responsoria. Marhiras ni rohas itu tudo hami atong mangasaon pakirimon nasai balga. Alai gabi takang do rohana sida, aero di sadarion tong do tertutup perjanjian lama, jupa di jahai, lauso diukap dope ala holan di bagasan Kristus di pasohoti. Alai disimulak rohana sida mandapoton Tuhani buaton nama pakukupi. Alai anggohita saluhuna akan sinondangan ni hasangapon ni Tuhani sohukup bohita paubaon nama hita gabe tudos turupana mandapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhani tondii. Songonido sahadna
martudo akan natumangion hatani di bata, jalano piopsa. Amen. Maredeita sian bukede nomor 425 sada dot tolu. Tidakon maha porsiao tai sauna hina tindakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na so hatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabi-gabian si Anton di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpajal lubana di au pinasilang na tuat banotoro dun ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo amanai pargogo na suatu dosa ni di simay bana pa imamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dot na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia, huria atau panihalak Kristen akan nabadia, doh dia sesani dosa, doh dia tai namandok, mulak mangulu dusogut daging nyala naung mate, doh dia nguluan na surasuda. Amen. Udul maita. Tapi gimana tik-tik dita di minggon. Salam. Parhalado HKBP Serpong, pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguon, di bagas joro, dohot na patupahon permingguon, di bagasta ganup marsada-sada. Lau suhutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun, turuas ni huria namar ulang tahun, hari hatu tubuh, dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Titing Minggu 2 Maret 2025 na parjolo goar ni Minggu. Sadarion Minggu 2 Maret 2025 masuk mahita tu Minggu estomihi lapatanna Saihoma gabi partano batoan diau. Pesalmen 31 ayat 10b. Topik Minggu sadarion imah papatarhon sondang ni hamuliaon ni Jahoba. Napaduahon dak danak na tubu.
Di hari Selasa 25 Februari 2025 di basa-basa hotu hatta do sadadak dana bawa tu keluarga Dalton F. Munte inang Priska Noprianti Boru Pasaribu nomor register 1064 Wik Nasaret hipasdo dak danahi nang natorasna. Napatuluhon ruas nataba mamuka sadarion Minggu 2 Maret 2025 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong keluarga Poltak Manalu inang Maria Sutini Oktavia Boru Ambarita dohot tolu halak ianakon nomor register 1310 sada pindah sian HKBP Depok 2 Resort Depok 2 Distrik 20 Walu Deboskap masuk Uik Judea nunga di patadahod di Parmingguon pukul 2 WIB. Napaupaton ruas napida mamuka saderion Minggu 2 Maret 2025 keluarga Nauli Raja Partogi Tua Purba inang Mariana Pita Cendrawati Boru Nababan dohot sada yanakon nomor register sada 210 sada Wik Bethlehem dangbe tarsurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong ala nunga pidda nasida tu GKI Pengadilan Bogor. Napalimahon ruas perguru di bagasan Parmahanion ni Huria. Mamuka sadarion Minggu 2 Maret 2025 di Jakon Huriata do Deborah Angelina Giovanni Boru Sihotang gabe ruas perguru di bagasan Parmahanion ni Huria marharoroan sian gereja Pentakosta Indonesia Sidang Babelan. Napaunopon pilihan khusus di hari Minggu sadarion 2 Maret 2025 di Ganup Parmingguon pukul 6, pukul 8, pukul 11 dan pukul 10 WIB di Patupa 2 hali papungu pilihan perjolo amplop nabalau tuhuria dohot pusat, jala pilihan paduahon amplop na kuning, laho mengurupi dana pembangunan huria di HKBP Serpong. Papituhon sosialisasi panitia pembangunan di bagasan Minggu sadarion Minggu 2 Maret 2025 di Sude Parmingguon ni Huriata pukul 6, pukul 8, pukul 11, dohot 10 WIB, dung sidung titing, panitia pembangunan ni Huriata pasahaton panorangion, manang sosialisasi taringot tu program janji iman, dana pembangunan ni Huriata. Saya di pasu-pasu tuhat tama saluhutna sakap manang rencana pembangunan Huriata. Napawaluhon rapat pembentukan panitia parheheon Huria. Hombar tu program HKBP Serpong tahun 2025 naung ditolopi rapot Huria di hari 21 Desember 2024 naung salpu taringot tu parheheon Huria HKBP Serpong marhitoon uluan Huria HKBP Serpong manggokon parhalado seksi-seksi dohot utusan ruas ni Huria sian Ganup Wik laho mandohoti rapot pembentukan panitia parheheon Huria nanaeng patupawata di hari Minggu sadarion 2 Maret 2025 pukul 10.04 WIB sidung sampai selesai maringanan di ruang sermon perhalado HKBP Serpong. Napasiahon pasahat ulos holong turuas nama rumur 70 tahun. Hombar tu program diakonia sosial ni Huriata taringot tu pasahaton ulos holong tu akaruas ni Huria naung marumur 70 tahun jala alaodo na perjulu sahali tapatupa di Huriata Laos Sudema akan naung marumur 70 tahun tugijang di hari Minggu sia Maret 2025 di kebaktian Minggu pukul 11 WIB tapatu pado pasahat ulos holongi Laos
tapadomu dohot ulang tahun huriata na 34 tahun. Alani tuaka ruas na marumur 70 tahun tugijang naung dipatakas akka parhalado wik asa retama ro di parmingguoni. Na pasapuluhan pakobasyon pertangyangan wik. Patupaw ni huriata do pertangyangan wik masuk pukul 20 WIB. Hari Rabu tanggal 5 Maret 2025 di Wik Ebenezer, tuan rumah keluarga Mangasi Sinaga, Inang Marlina Boruaritonang. Di Wik Philadelphia, tuan rumah keluarga Ambardi Maristua Sitorus, Inang Mimi Chandra Junita Borusiahaan. Keluarga Karnot Sitorus, Inang Dona Sondang Boru Samosir. Di Wik Patmos, tuan rumah keluarga Roy Chandra Sihaloho, Inang Lasma Sri Rejeki Boru Panjaitan. Keluarga Priyagung Binsar Hatorangan, Sialagan, Inang Lucia Julia Boru Damanik. Kamis 6 Maret 2025 di Wik Sion, tuan rumah keluarga Tumpak Situmorang, Inang Berliana Boru Sitorus. Di Wik Jerusalem, tuan rumah keluarga Prengki Lerik, Inang Epi Rismauli Boru Pasaribu. Di Wik Nasaret, tuan rumah keluarga Sintua Roni Elmat Sihombing, Inang Juniarta Mastriani Boru Manurung, sekaligus penghiburan. Di Wik Betel, tuan rumah keluarga Hasudungan Perdana Cipta Sijabat, Inang Bulan Doriane Karoli Boru Pangaribuan. Napasapulu sadahon ibadah persiapan ujian kelulusan anak sekolah minggu dan remaja HKBP Serpong. Seksi sekolah minggu Bajar-Bajar, pendamping Bajar-Bajar, dohot Dewan Koinonia HKBP Serpong, naing patupahon ibadah persiapan ujian kelulusan sekolah di hari Sabtu 8 Maret 2025 pukul 10.06 sahat tu pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Tusudi akaruas sekolah minggu dohot Bajar-Bajar HKBP Serpong kelas 6, kelas sia dohot kelas 12, pinangidoma asama dohoti ibadah persiapan ujian kelulusan sekolaon. Na 12, ibadah PAN HKBP. Di hari Sabtu 8 Maret 2025 pukul 10 sia WIB, NHKBP Serpong naing patupahon ibadah PA dohot tema layaknya bola pimpong. Semakin dipukul, semakin melambung tinggi. Mazmur 102 ayat 1 sampai 12. Ibadah PA-on dipatupa secara tatap muka di ruang Serpong HKBP Serpong. Jala diuluhon Pendeta Rahmat Semanukalik. Alani khususoi hami ma'akana poso bulung ni huriata asareta lahoma dohoti PA na poso bulungi. Marsangap magwar ni tuhata, marhite ibadah PA na poso bulung ni huriata. Songonima suara ni titing sadarion, hatorangan na umapit, taringot tuak kabarita titing, dohot titing parhepengon, boy mataida di titing naung disagihon di WA ganup wik. Butima mauliate, nuaing tabigima panorangion, dohot sosialisasi program janji iman pembangunan nani pasahat ni panitia pembangunan. Shalom. Horas. Nang hormati kami amang pendeta, dalam hal ini amang pendeta Rahmat Simanungkalit,
Amang Inang Parhalado, dan seluruh fungsionaris HKBP Serpong. Yang kami kasihi Amang Inang, Naposo Bulung, dan seluruh jemaat yang hadir pada kebaktian siang ini maupun yang mengikuti melalui media online. Izinkan saya dari Panitia Pembangunan menyampaikan program kerja Panitia Pembangunan HKBP Serpong yang dalam konteks ini mengajak kita semua untuk bersama-sama melakukan pembangunan gereja yang dalam program ini kita namakan Program Janji Iman untuk Pembangunan Gereja. Ini sosialisasi program Janji Iman Dana Pembangunan HKBP Serpong. Pertama-tama kami sampaikan kondisi HKBP Serpong yang menjadi latar belakang kita, kenapa kita butuh melakukan pembangunan. Sebagaimana Amang Inang ketahui bahwa jumlah jemaat HKBP Serpong terus bertambah dan dalam 5 tahun ke depan, per Januari 2025 tercatat 1.078 kepala keluarga dengan jumlah jiwa 3.792 jiwa. Kalau kita lihat hampir setiap minggu ada jemaat yang bertambah ya. Kalau 5 tahun ke depan mungkin jemaat kita bisa 5.000 kakak. Yang kedua, kondisi demografi HKBP Serpong menunjukkan banyaknya keluarga muda, sehingga jumlah anak sekolah minggu dan remaja terus bertambah. Per Januari 2025, kategori remaja dan sekolah minggu tercatat 1.088 jiwa. Tentunya ini membutuhkan prasarana dan prasarana ya untuk mendukung pelaksanaan khususnya ibadah maupun untuk bisa mengakomodir anak-anak sekolah minggu, remaja maupun lainnya. Selanjutnya juga secara bertahap atau tahun demi tahun harga tanah di lingkungan gereja kita ini semakin tambah. Harganya naik dan belum tentu ada yang jual. Ini yang perlu juga menjadi harapan kita. Jadi ke depan nanti kita bersama-sama untuk menggalang dana untuk pembangunan gereja. Sebagai gereja yang berkembang, kita perlu memikirkan ya, seperti saya sampaikan tadi, bagaimana kita menyiapkan sarana dan prasarana ke depannya, khususnya dalam program 5-10 tahun mendatang. Ada 2 program kerja pembangunan HKBP Serpong untuk menjawab tantangan ketersediaan sarana dan prasarana di masa depan. Yang pertama, pembelian lahan atau ekstensifikasi di sekitar lingkungan gereja untuk membangun sarana dan prasarana pelayanan gereja. Yang kedua, kita bisa juga membangun aset yang ada, yang nanti kita bisa melakukan renovasi ataupun hal lainnya. Tapi pada kesempatan ini, kami dari panitia pembangunan yang telah ditunjuk oleh gereja kita, prioritas utama kami adalah mengadakan ataupun pembelian lahan yang ada di lingkungan gereja kita. Selanjutnya, panitia pembangunan menargetkan untuk dalam periode 4 tahun ini, kita harus bisa membeli 2 unit rumah yang saat ini telah dimiliki oleh salah satu jemaat kita. Perlu kami sampaikan juga sebelumnya bahwa salah satu rumah yaitu unit U1 nomor 9 saat ini telah dipinjamkan oleh salah satu jemaat kita dan telah digunakan untuk gedung sekolah minggu. Pada awal tahun, di sebelah U1 nomor 9 terdapat informasi untuk bahwa unit tersebut dijual. Kami dari panitia pembangunan bergerak cepat
dan membuat proposal, memohon kepada jemaat kita agar kiranya dapat membeli unit tersebut. Puji syukur pada saat ini jemaat tersebut bersedia untuk membeli rumah dimaksud yang nantinya unit ini bisa menjadi milik gereja kita. Inilah yang menjadi target kita. Adapun harga yang bisa kami sampaikan bahwa biaya jual beli dan pajak pada saat pembelian oleh HKBP Serpong nantinya menjadi beban HKBP Serpong, sehingga kita membutuhkan anggaran sebagai berikut. Yang pertama, Blok U1 nomor 9 dengan harga 3.150 juta. Yang kedua, Blok U1 nomor 10 dengan harga 3,8 miliar rupiah. Jadi harga ini sebenarnya adalah harga beli dari yang bersangkutan. Jadi kalau misalnya 2 tahun lagi kita bayar, harga ini tidak akan berubah. Perkiraan biaya untuk renovasi sebesar 550 juta rupiah. Jadi pada kesempatan ini kita membutuhkan dana sebesar 7,5 miliar rupiah. Selanjutnya target pencarian dana. Target pencarian dana sebesar 7,5 miliar kita bagi 2 tahap. Tahap pertama yaitu pada tahun 2025 sampai 2026 sebesar 3,7 miliar, terdiri dari pembelian unit U19 seharga 3,15 miliar. Yang kedua, biaya renovasi kedua unit sebesar 550 juta. Untuk tahap kedua sebesar 3,8 miliar rupiah, yaitu nanti setelah unit ini berhasil kita beli dan menjadi milik gereja, pada tahap berikutnya tahun 2027 dan 2028 unit ini juga bisa kita beli dan menjadi aset gereja kita. Program pencarian dana. Ada beberapa cara yang kami informasikan di sini, yaitu melalui persembahan kedua. Kami targetkan sebesar 1 miliar. Sebagaimana juga pada siang setiap kebaktian pada minggu ini kita mengadakan persembahan. Dan saya informasikan juga bahwa persembahan kedua untuk pembangunan ini 100% menjadi dana pembangunan gereja kita. Jadi ini tidak termasuk ke dalam persentase yang dibagikan ke kantor pusat. Yang kedua juga melalui kotak pembangunan. Jadi nanti di luar nanti akan kita sediakan kotak, di mana ini juga untuk menjaring jemaat kita yang mungkin tidak terdaftar sebagai jemaat, katakanlah simpatisan, ataupun pada saat Amang Inang ada acara gereja di sini, misalnya Martupol ataupun Mer3M. Ini juga menjadi sarana agar nantinya kotak ini bisa menjadi sarana untuk saudara-saudara kita yang terkasih yang kepingin memberikan sumbangan. Yang ketiga melalui janji iman. Terkadang janji iman itu apa sih gitu loh. Jadi bicara janji iman. Yang bisa saya kutip di sini, apa yang dimaksud dengan janji iman? Janji iman Kristen adalah persembahan syukur kepada Tuhan atas berkat dan anugerahnya. Di dalam janji iman kita mengakui bahwa semua berkat dalam hidup kita adalah milik Tuhan, dan kita rindu agar Tuhan yang mendapatkan hak pertama atas berkat-berkat dalam hidup kita. Selanjutnya untuk selanjutnya saya sampaikan janji iman ini targetnya 6,4 miliar ya. Sumber utama pendananya diharapkan partisipasi dari seluruh jemaat. Bentuk janji iman, contoh misalnya janji iman nominal ada yang mau ngasih 10.000, 20.000, ataupun 1 juta per bulan dan seterusnya. Ini dikembalikan ke Amang Inang dan semua jemaat kita yang hadir. Yang kedua, janji iman tertentu bisa 1 kali memberikannya, misalnya 1 juta pada bulan Maret 2025 ini
atau 50 juta pada bulan Juni 2025 dan sebagainya. Yang ketiga, janji iman jumlah tertentu, misalnya 10 juta dibayar dalam 5 kali dan berbagai alternatif lainnya. Kami menghimbau ini semua jemaat kita ikut ambil dan berperan serta agar program atau target yang kita canangkan ini ke depannya bisa kita realisasikan. Untuk pendaftaran janji iman, pendaftaran janji iman nantinya akan kita sampaikan juga nanti setelah keluar dari gereja ini. Di bawah ada counter panitia ya, jadi saudara-saudaraku yang misalnya ingin menyumbang atau ingin bertanya-tanya dulu silahkan. Dan juga nanti akan kita sampaikan melalui parhalado yang ada di web masing-masing ataupun bisa menghubungi kami anggota panitia pembangunan. Sebagai informasi di warta yang dibagikan ke seluruh jemaat juga ada nomor telepon kami panitia pembangunan. Dan juga kita akan mengedarkan Google Form untuk di web masing-masing nanti melalui digital ya. Penyerahan ataupun pemberian sumbangan ataupun donasi ini nanti bisa juga langsung disampaikan ke rekening panitia pembangunan yang sudah tercatat atas nama Kuria Kristen Batak Protestan. Harapan kami, kita semuanya jemaat ikut ambil bagian dalam program pembangunan gereja kita, sebagaimana firman Tuhan yang tertulis dalam kitab Keluaran 35 ayat 5a. Ambillah bagi Tuhan persembahan khusus dari barang kepunyaanmu. Setiap orang yang terdorong hatinya harus membawanya sebagai persembahan khusus kepada Tuhan. Akhir kata, kami mohon seluruh jemaat HKBP Serpong untuk turut serta berpartisipasi, bergotong royong untuk merealisasikan program gereja kita. Kiranya Tuhan Yesus memberikan kemudahan, rezeki yang berlimpah, dan sehat sejahtera bagi kita semua. Sebagai penutup saya sampaikan upasa Batak dan pantun. Horbon isi buluan, majapal di balian. Saya dapat maakkan ini duluan, saya tiurma nang pasarian. Ubur-ubur ikan lele, ayo partisipasi ya le. Mau lihat horas Tuhan memberkati. Marede mahita, buku de nomor 670 tapa pungu piliata. Kor naposo bulong. Maaf.
Tapos itu hata marede kita sian buku kede nomor 670 tapapungu pileta. Dameni debata na sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti akatiate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriana hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus, hata ni debata naga beturpuk jamita,
Di minggu estomihi sadarion, ima natar surat di 2 Musa bidu 34, ayat 20 sia sahat rodi ayat 35, songonon ma didok hatana tapi hutihut ma di bagasan rohata. Jadi dinatuati si Musa siad dolok Sinai, hut patiup-tiup na 2 lei panidangion di bagasan tanganna, dinatuati ibana siad dolohi. Alaidang di boto si Musa naung marsinodang sisik ni bohinai. Ala naung makatai ibana dohot Jahuba. Jadi di bereng siaron dohot sude halak Israel ma si Musa, hape idama nunga marsinodang sisik ni bohina, gabe mabiar nasida ro jumonok tuibana. Jadi di jauh si Musa ma nasida, gabe mulak nasida tuibana, siaron dohot sude iduk ni luhutani, laho makatai ma si Musa dohot nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude halak Israel, gabe dipatol hasi Musa matu nasida, sude hata na pinabuani jahu batu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai dihatahon si Musa tu nasida, dibahem masada pakukupi tubuhina. Alai molo masuk Musa si Musa tu adopan ni Jahuba, naing makatai do tibana di pasisi mapakukupi pai marua ribana Muse. Jadi dung rua ribana di hatahon matu halak Israel hata na tinonahon tuibana. Jadi di ida halak Israel ma bohini si Musa pola marsinodang sisik ni bohini si Musa. Gabe di pasuang si Musa mapakukupi tubuhina, pai mamasuk ibana Muse makatai dohot Jahoba. Ido yang go sahatna. Hamo kadongan turpuk jamita sadarion sasitonga tung manai do turoha. Ala memang boido dohono tarupani berhubungan dohot naung somal taulahon tarlumobi madiaka sudut noposo songoninang aka paropuan ina namar baju alani hubaido judul ni jamitaon ima cara efektif membuat wajah glowing. Itu mereka kamu kan? Ido sidohonoku. Memang itu jamita sadirion. Cara efektif membuat wajah glowing. Secara umum, dang pelara ajaran ngaboi pinahut-ihut meragam cara dibayanaka ina namar baju bahkan akan tumua pe bohasa glowing pardo pahaniate. Adong may na facial kan? Adong may na injection serum. Adong may muse sonda tibo kan? Dakya hula na hujahadi. Adong mamuse na adog warra mar skincare inna kan? Buhasa tetap poso. Buhama asa tetap marsinodang, glowing, bersinar. Itu tahi kana kaya itu nan, akan apa sebulung? Sianope memang kena bersinar di bumi munawida. Holan itu tuh, molo nang somal di udah kamui, agak tibu biaya anak. Kan? Agak tibu. Ya do hurungani nata lau tu salon lau spesial jawin nak. Saya nama jagalanok mahurasa. Dungi spesial mulak kami woceng. Sedi hargana
Bah, merado ina. Jadi ya, nason. Argame ini ku. Oh, langsung buat hodi ina. Maksud tu, belgado apa budget ina. Holan pay siasot dope kan. Asinggo molo sendiri dope. Molo buhama sayas. Paya sobo ikan pakai air mawar ina muse. Mulai tong dorak gula ko ni. Alain do marsalau boiku. Jadi apalagi mau molo skincare kan, kamu mah ubot jadi argana. Lumayan tu pen asli on akabe musema on. Dang nalam glowing lam marara. Ala ni salah skincare. Itu kan? Adong ko sangon yamu? Ujungnya dang gabe marsilak alai lam marhulum. Moso katong ibe skincare rai. Jadi di bagas sadarion sasitonga lobisiani di batupa. Jala ido na binari tahon ni turpuhon. Glowing buhi ni si Musa. Kan itu? Marsinodang. Bercahaya. Alamoha. Holad dung tua tiba na siad dolohi di nama katai bana doho jagoba. Manjalo dua batu lei. Patik siad debata, Peter tua tiba na siad dolohi, madabot to bangsoi, naso pamotoanna, Peter marsinodang bohina, diida siaron, diida sude akaiduhi, diida sude bangsoi, gabe mbabiar situtuna sida, alani saksakna, alani tiura, pardopahani si Musa. Namarsalo di bana juluhi danga dong. Amang inang naneng dohonokku jala ido inner beauty, kecantikan dari dalam. Bahkan songon nadi dohani jupak kita mah. Ternyata cara yang paling efektif membuat glowing adalah perjumpaan dengan Allah. Jadi dangalani skincare ray, dang injection serum may alai perjumpaan dengan Allah. Itu mabain marsinodang, tiur, papatarhon. Nian amanginang boydo dapat kita pabawa konsep hamuliaun ni Jahoba di padan Nairobi. Tung takasdo dapat kita. Kehadiran Allah diserta mertado diikuti oleh kemuliaannya. Di mana ada Allah berada, kemuliaannya akan dinyatakan di sana. Namun kita bisa katakan juga bahwa tidak ada satu orang pun yang bisa melihat wajah Allah. Di 2 Musa bidu tolu di pangido si Musa do Tuhan naing ido kunian bohim nin naibana do alai rode bata madok dang adong nanggosada na boy marnida bohini Jahoba so jolo mati ibana. Artinya bahwa tidak ada satupun yang mampu menerima kemuliaan Allah secara langsung dengan wajahnya. Allah hadirion di debatan nasun badia, dohot hadirion di jolma napardosai. Nah, alani ido dalam papatarhon hamuliaun ni debata, jot-jot dipakai di paturuhon media, adong mai marhite tiang awan tiang api, alai laos doho donang marhite akajolma di papatar debata hamulionna termasuk marhite si Musa. Molotung marsinodang pebo ini si Musa glowing dang natubusian dirina sadiri alai papatarhon hamuliauni debatado. Nah, amanginang ini juga menjadi panggilan, ini menjadi penyemangat bahwa
Sesungguhnya ketika kita melakukan perjumpaan dengan Allah, yakinlah akan terjadi perubahan dan pembaharuan yang membuat wajah kita menjadi bercahaya. Perjumpangan dohok debata patubuhon hai baruon gabeta di mahita sianaka nasing. Boy doy tay lala. Dang na so godangaka persoalan. Pergumulan na tadupi di bagasan nguluta. Di tongan di keluarga, di ulaun, di pardalanan, di parsauron. Na godangan nama baik kita rundut. Jala memang jujur be mati. Bahasa atau patop pala matua ala ni godangi parswado. Sektor marhariku makan. Terus stres, terus suntuk. Hola sudah pikiri ujungnya mengernyitkan dahi makan. Gabi marsuhi-suhi matong. Buhi buabay no peposo. Ay nga godang be na marsuhi-suhi. Ala ni persoalan ni. Nah, amanginang, tetapi orang percaya bukan mengatakan bahwa persoalan itu tidak ada. Tetapi ketika dia melakukan perjumpaan dengan Allah, maka pada saat itu dia akan dibaharui. Molotung pemarsak rohana, holam makatai dok debata gebeta rabul. Molotung gudang persoalanna, hola paju pangdo debata bah gabe lubang. Molotung pegodang naduk-duk manea nguluna hola paju pangdo debata taruli hagugon mardapot-dapot. Ido bahin boy minar, boy semangat, boy termotivasi nguluni jolma ganup melakukan perjupangan doh debata. Taruli gugoon semangat pangapulion gabeta dima bohina. Dang bungutung be, dang marsa be, dang say holanna gale-gale be. Alay tetap optimis. Jala ido na ginawaran ni minggu tasadarion estomihi debatana gabe dulu batu diau menjadi benteng pertahanan pertolongan bagiku. Hidupan ro persoalan narudut ro ibana madapot to debata mangalualuo sude persoalanna gabe debata dihaposi nama ngurupi ibana. Amanginang molo porsia do hita debata nama ngurupi jalan nama masuk-masuk nguluta marsak do peamu dangbe semangat nama. Hidup bahin ngulu ni halak na sai toktong menjaga intensitas hubungan na do debata parsauran na parjupangan na do debata bere kamu ngulu si pardame bi ngulu na tetap optimis jala semangat dang na holam pa boto-boto hona kaarsahon mekel jala membain motivasi tu akan asing. Ido mabahin gebe tadi nang pebirong alay mar sasak marhilong gabe bersinar do ala sodangi dakolan mabahin botar manang na glowing down alay hadirion na luhuna pitur tadi sian aka nasing. Ido na pinang ido ni turupuhon alani amanginang tabereng ma tauji ma Piga lima intensitas ta, frekuensi ta melakukan perjupangan do debata. Boy do takas aja ujung martangnya kita dijawab. Di pertanyaan wek di tongani huria. Di parmingguon. Pajupak kita do debata. Bahkan naso tasadari natakas tajalo. Taringot sodang di debata. Hamuliaw ni debata. Di ngotamudo hata pasu-pasu hamalimon siganuk minggu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mamu. Di sodakon bayangkan.
terang kemuliaan Tuhan dinyatakan bagi setiap orang yang datang berjumpa dengan Allah. Hidupan ganu pajupang ikon marsinodang ma halak ndamulak. Ala nunga majalo sodang ni debata. Alay buasa mamang. Merminggu doa pertanyaan doa. Alay dang marsinodang nguluku. Dang marsinodang boiku. Dang boy hujalo. Sodang nasihat debata. Nah ini persoalan yang harus kita pergumulkan. Benarkah kita melakukan perjumpaan dengan Allah? Jangan-jangan kita hanya datang ke gereja tapi tidak bertemu dengan Tuhan. Jangan-jangan kita datang ke pertanyaan bukan bertemu dengan Tuhan. Jangan-jangan kita berdoa di rumah kita tapi kita juga tidak bertemu dengan Tuhan. Holanda marungu-tungu do kita. Aladak kita begitu ani. Dan tatangi honi mana. Songoni nang rotu gereja, malan namar minggu do ita, alai dang pajupang do debata, lalap do HP tata bereng, lalap do ma browsing sosmed tahita lanak kana asing, dang tutu pajupang makilalakon perjupangan do debata. Bagaimana kita bisa menerima cahaya kemuliaan Tuhan yang membuat hidup kita bersinar, kita sendiri pun tidak ketemu dengan Allah. Ini persoalannya. Jadi asa tung marlapatan. Amanginang nasugot di pukul 8. Holak habis minggu. Memang betul-betul do dipakai lalahon per minggu. Do marsi jalan ngape mula ngai ngamekel ngasi nyumbe. Hora sama selama minggu ngasi nyumbe jolmai. Dang adong be nasahira tigang. Horas inna dang be ima tadina nga glowing beto nga marsinodang be nga makilala majalo coba jonno tabereng ma asa ko bilang-bilang jo manang nesi depe say marsitol tol buhinati manang natigang banang na saya dong do penamarsak molodukkom mulak marminggon ingot sa diagorang parsualammo papos roham ngapajupak kodoh debata di garansi debatado urupan na pasu-pasuan na ho alani mulak mo nang majalo sodangi di bagasalas ni roha ido napadua ko namanginang taidama dung tua si Musa mabiar do bangsoy siaron marnida sodang ni bohinay jala alani di bahini bana mapakkukupi ni bohina asa unang didahalak bangsoi sodang ni bohinay. Kan itu? Nah, dung duduk nemuse tabereng ma say hira na dipakai si musaido pakkukupi asa unang tarida marsinodang go manang naidang bohina. Bahasa songoni. Ala songon natarok nakin mabiar bangsoi ala mardo sahami sodang hamuliaw ni Jehovah macay badiado. Jadi adong dua naneng dohonon na marite turpon na para jolo bahwa setiap orang yang telah menerima sinar kemuliaan Tuhan jangan sembunyikan terangmu. Unang tabunihon unang hukupi sodang ni Jehovah naung pinasaha na itu ho. Nah, mabiar jolmai mangida sodang ala di bagasad dosa doho talulo menasida. Memang dang mardomu na holom doho natiur. Marsitu dalat deh. Dang lomo rohani na holom mangida natiur. Juk rohani. Tapi sebagai orang yang telah menerima sinar kemuliaan Tuhan, kita harus membawa terang ke sana. Molotung pe juk rohana alaikon papa tarot tadau hati uroni di dia peita. Lau sadala doho tido meragam bentuk hamuliaun ni de mata di tonga-tonga ni ngoluta. Songon natarok nakin
dalam konsep perjanjian lama, hamuliaun ni debata dalam papatarhon hadirion ni debata do. Nah, itu neng dono nakamanginang meragam aka sodang hamuliaun ni Jehovah nang tajalo. Pasu-pasu hahi pason, hagabion, hamoraon las ni roha dohot lanak kana asing. Patuduhon pabuha debata do, mual ni saluhut na silehon-lehoni. Pabuha papatarhon, pabuha debatado, nagabe takas na ikot tarida siyani. Alani i unang tabunihon, unang bahe pakukubi, manabunihon hamuliaon ni Jehovah. Nah, nakinung nga tabegi panitia pembangunan ni Huriata, mangalehon sosialisasi. Taringok tu sakap ni Huriata pembangunan nalaho mengakuisisi bagas 2 jabu asalamu bidang jala planning taringok tu renovasinya ke gedung sekolah minggu dok dan kana asing. Jadi ngatung macai jojor nakin di patorang panitia pembangunan nakamanginang. Jadi idon waing. Dong salpu jami tahun papung pilihan tu pembangunan dohita. Jadi unang bay pakukupi, unang tabunihon, bahasa-bahasa ni mata, denggat tabahen, ido. Lau songoni nang taringot tu janji imani, ate. Mauliate madi tu hata, di sahala ruasta, naung pajuluhon manuhori buhasar bui dapot ni huria ninnakan, naung berjudi ba maluaba. Ima dalam papatarhon hamuliaon ni Jehovah. Asa tung takas. Bahasa sahala ruasta. Bahasa nang iktor igua ibai guarra. Daw. Debata mana marsangap. Ido tujuan. Jadi. Bahalak nang majalo sodang ni Jehovah. Dang be murhing taringot tu si. Dia naboy tarpatu pasa. Hobar tu panad daun na dia ke bahasa-bahasa ni di mata. Ido naik kosi patu pota. Jadi pos doroha. Molo Huriata do Marsia do hita. Molo di proyek sini panitia pembangunan. Opak tahu pesidungi. Mulau mangidaba 2 tahun sidungwe. Amin. Ido. Manang nababir. Damu songon nababir. Amin ni. Amin. Ido, yakin pos ramu na pembangunan. Sian kata amin ni belga-belga don no janjiman. Belga do tong pangusehonon de mata. Amin. Ido. Jadi molong asang wani yakin masih dung we. Bahasa do Tuhan ikan ido. Nah, napa tuluho na manginang? Ido na yang dohonota. Paboa tarjoudo hita laho papatarhon sodang hamuliaon ni Jehovah jala ido tema mingguta. Ala sudedo hita majalui. Jala meragam do bentuk ni papatarhon hamuliaon ni de mata. Songon natarok naki boy do keramataman, halabohon, boy do marhite-hite motivasi, boy do marhite-hite las ni roha do lanak kana asing meragam. Nah pasti kewajibata doi. Kewajibata. Itu baik hatan yang data nomor 720 didok. Naing marsinodang nguluku di igil Jesusi. Boydo tay deho sali par musik nami. Uzia bajo nomor 720 amang. Boydo dapat tita anggo teksna. Asa tung takas do nota memang ganup pita ikom marsinodang do benot tangulut tate. Naing marsinodang nguluku di igil Jesusi. Manantui dia bea tongkong uli ngopi.
karena itu mari kita bersinar, mari kita glowing, mari kita menyatakan kemuliaan Allah dalam hidup kita. Amin. Maulia tema Tuhan. Nunga disodangi horo hadohot pikiran nami marhiti hatam. Asadada gabe ruhut perduru be naikom marsinodang siak kami. Alai luhuna hadirion nami. Bohi nami. Pamatang nami. Pakkatayon nami pangalakkan nami. Gabe papatarhon hamulion mo di tonga-tonga ning ulo nami. Ido nani igil mo siak kami Tuhan. Asa manang di dia pehami. Jong-jong maringanan. Toktong marsinodang. Jala mauliate matututuhan marhiti hatam jumpa kami ma. Pabua parjupangan dohot hodo na patau hok kami. Asa gabe tuk marsinodang di ngolu namion. Atau ngurupi hami. Lam takas marnida dohot makatai dohot tototong di ngulu nami. Songoni mali Tuhan nami. Dia kasaka pakobasion ni huriam. Marhite-hite pembangunan ni huriam. Pos rohanami. Marture marune du saluhukna. Ala toktong do disodangi ho ngulu nami. Suang songoni nang diaka program kerja huria. Marture do saluhukna. Mauliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata taparadi maapeliata, tapapungu maapeliata, laos suhu mahita marede sian buku de nomor 510 lalu. Thank you.
Tatangnya kon ma peliata tuadupan di debata maratang yang maita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadingkan. Dohot nasa ulibasan na mau diutus. Hopasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gibe uap na khusus di julum. Paso may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo itonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinorbadi magawarmo, say ro maharajonmo, say saot malomon rohan di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darun hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan damar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaur honma, damena tutod di munabi. Amin.